5% af öllum samningsskuldum. Það er bara ábyrðalaust að tala það. En þetta kannski eðli stefnu sjálfstæðisflokksins að þeir sko þeir setja almenning ekki ofar einhverum kennitölum fyrirtæki. Heldur vilja þeir hafa þetta jöfnu en við teljum að heimilin eigi skilyrðislaust að hafa forgang að vísitalan verði færð aftur höfuðstóll lána lækkaður að því marki og síðan leyft að lengja í lánum afborgunarlaust 2-3 ár. Þannig að það eru þetta einhvers staðar mitt á milli Lilju og Tryggva Þórs. Já, Lilja með þessa tölu 4 milljónir sem að í sjálfu sér kannski ekkert óskynsanleg. Það svona veltur svolítið eftir því á hérna, hvaða bili skuldir heimilana eru en vissulega myndi það muna miklu 4 milljónir og það kannski áhugavert að hérna, í því sambandi að við töluðum mjög mikið við Lilju Mósesdóttur á sínu tíma áður en hún fór í framboð fyrir Vinstri græna. Og hún hefur mjög ákveðnar og merkilegar hugmyndir sjálf bráðaaðgerðir í efnahags- og atvinnumálum. Er hún einn af þessum frambjóðendur sem þú varst að vísa til sem eru kannski, já, ykkar félagsmaður sem komin hátt á lista annara flokka? Ég gef ekki til það hvað þeir eru núna. En varst ekki hefur að leggja Þú mættir sjálfur verða ekki á hérna landsfund Vinstri grænna á messa er þar. Ég kallaði inn á fundin utanfrá nokkra spurningar til landsfundamanna sem að mér fannst brenna brýnt við. Ég hérna gerði athugasemdir við framgöngu formanns Vinstri grænna sérstaklega í nokkrum málum. En brýnasta spurningin sem að brennur á almenningi í dag og brýnasta spurningin sem að allir fjórflokkarnir neita að svara meðal annars Vinstri grænir sem að mér finnst nú alveg ótrúlegt er hvers vegna fyrir óskúpunum ætla að velta öllum þessum skuldum óreiðumanna sem ykkur kallaða yfir á almenning og láta almenning borga þær. Þetta eru ekki skuldir sem að almenningur stofnaði til, þetta eru skuldir fjárglæfra manna sem að voru bara með opna reikninga til dæmis í Seðlabankanum og hreinsuðu þar út 100 milljarða sem að almenningur á að sitja upp með og þeir þegja sko sem gröfin allir fjóri flokkarnir það að þeir ætla sér raunverulega að velta þessum skuldum yfir á almenning. Borgararhreyfingin aftur á móti hefur alveg skýra stefnu í þessu máli. Að við viljum að þetta bankahrun, að það verði sko nálgast sem svikamilla allavega fyrstu 2 árin. Það verði sest niður, það verði leita samstarf við hérna, nágrannar þjóðurnar það að upplýsa hvað gerðist. Þetta verði afgreitt sem sakamál en ekki sem einhvern venjulegt bankagjaldþrot. Síðan verði farið og það verði reynt að ná í þessa peninga. Sumt af þeim hefur brunnið upp í einhverjum loftbólum hingað og þangað, það gefur auga leið, en sko 500 milljónir evra sem að Kaupþing tekur út úr Seðlabankanum nokkrum dögum fyrir hrunið, við viljum bara fá að vita og að það verði upplýst hvert þessir peningar fóru. Síðan verði þessir peningar sóttir og það sem að upp á vantar, það verði sótt til stjórnenda og eigenda þessara fjármálastofnana. Það verði ekki sótt í vasa almennings. Almenningur ekki aflögufær eins og staðan í dag. Og það alveg fádæma óréttlæti að ætlast til þess og bara einfallega bíræfið af stjórnmálamönnum að gefa sér það að láta almenning borga þessa skuldir. Það er alveg konkrétt. Engir stjórnmálaflokkar og Vinstri grænir sem að voru með landsfund núna helgina, þeir svöruðu ekki þessari spurningu. Þeir sópuðu henni undir teppið og þeir þora ekki að svara fyrir hana. Og ég hef grunum að það verði þannig á landsfundi Samfylkingarinnar og ég hef grunum það að verði þannig á landsfundi Sjálfstæðisflokksins líka en almenningur á heimtingu á því að þetta mál verði tekið fyrir og að þeir sem að stofnuðu til þessara skulda verði látnir borga þær. Þú hefur verið harðorður íslensk þjóðfélag og þá þróun sem hérna hefur verið. Þú hefur sjálfur verið starfandi langa hríð inn í stjórnkerfinu og starfandi sem hagfræðingur í Seðlabankanum, þú starfaðir í fjármálaráðuneytinu. Já, blöskraði þér alltaf hvernig hlutirnir voru að þróast eða kom þetta þér algjörlega í opna skjöldu? Mér blöskraði það í sjálfu sér ekki alltaf en mér blöskraði mjög oft því að ég varð vitni að vinnubrögðum í stjórnsýslunni, sérstaklega þó hjá Lánasýslu ríkisins sem að heyrði undir fjármálaráðuneytið. Þar sem að öll þessi almennu stjórnsýslumál eru afgreitt út frá flokkspólitískum forsendum en ekki út frá forsendum faglegra stjórnsýslu eða forsendum almannahagsmuna. Heldur viðmiðið allt og fyrst og fremst hvernig kemur þetta við flokkinn, okkur sem að ráðum í fjármálaráðuneytinu og samstarfsflokkinn í ríkisstjórn. Þann tíma sem ég var þarna var þetta ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks og það var mjög athyglisvert að sjá til dæmis samspili þar á milli hvað var deilur íbúðalánasjóð sem stóðu yfir á þeim tíma. Þegar ég var í Seðlabankanum horfði þetta mál svolítið öðruvísi við að vissu leiti
og stóru leiti var starfsemi Seðlabankans á mjög faglegum nótum. En starfsmennirnir búa alltaf við það að endalegar ákvarðanir eru teknar á flokkspólitískum nótum. Og það dregur úr öllu frumkvæði starfsmanna, það dregur úr áhuga þeirra á að sinna starfinu. Þeir vita það að fagleg sjónarmið eru látin víkja. Það einfaldlega mjög slæmt fyrir stjórnsýsluna í heild og það meðal annars eitt af stefnumálum okkar er að það verði komið hér á fót ykkur sem að Bretar kalla Civil Service Commissioner sem er bara einfaldlega batterí sem að sér allar ráðningar inn í stjórnsýsluna. Þeim við höfum talað þetta erlendis að ráðuneytin ráði sjálf sitt starfsfólk og í eðlilegum stjórnkerfum byggir þetta alveg forkastanlega vinnubrögð. Þetta er aldrei liðið. Þið eruð að tala einhvers konar pólitískar hreinsanir með öfugum formerkjum? Ég vil nú ekki kalla það pólitískar hreinsanir. Það er svolítið, en það, jú, það kannski lýsir kannski því vandamál sem við stöndum frammi fyrir. Að það þarf ekki endilega hreinsa út, en það þyrfti að koma því fólki sem er þarna inni og hefur farið þarna inn á pólitískum forsendum. Það þarf að koma því í skilningum það að það er að starfa þarna í þágu almennings. Það er ekki þarna að starfa í þágu stjórnvalda, það er ekki þarna að starfa í þágu stjórnmálaflokka. Það er þarna inni út af almenningi. Almenningur á stjórnsýsluna, og eins og ykkur sagði við daginn, þið getið fengið eitthvað sneið á kökunni, almenningur á allt helvítis bakaríið. Og það eru við sem ráðum og þetta fólk á að gjöra svo vel og einfaldlega bara sverja eið af því leið og það tekur til starfa að það muni sinna hagsmunum almennings í einu og öllu. Og þarna inni þurfa að vera til staðar einhvers konar eftirlitskerfi sem að tryggja það að stjórnsýslan starfi eingöngu á þeim forsendum en lendi ekki aftur í þessum ógöngum sem hún komin í núna og við sjáum það í þessu hruni að stjórnsýslan eins og hún lagði